madan. Nah, niki pempatan. Né suba madan neked di tengahing alas. Agung, yén nénten iwang antuk titiang matur, puniki wantah sampun wewidangan jagat puniki amerta buana, Ratu Déwa Agung. Pajahan pamargi ini. Nang Tegal ini. Nang Meranti. Yatna-yatna cai di tengah alasé. Inggih, inggih. Sawiréh liu ané madan purun sarwa mangsa. Inggih. Pang sing kakenénin panca baya. Agung. Sajawaning to, Paman. Inggih. Yén sing pelih ban gelah narka, ni pempatan agung suba ked jalan. Niki gumanti sané ruruh titiang. Napi mawinan titiang ruruh sané kabaos catur brata désa. Nah, yén dini jani sida Paman ajak gelah masang sesirep guna-guna pangasih ida. Sinah, anak tekeling kelod, sinah kal mai lakona. Ling kaja kal mai lakona. Musikian, ling kami puniki. Sesing-singé sinah sida kal mapikolih pajalan gelah ajak Paman. Sampun kamanahin titiang indik punika. Duaning sané puniki tulad titiang, petapanipun nika kawa, Ratu Déwa. Nah, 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 jadi. Serius, serius. Lanjut lagi, Paman. Rauh, rauh. Itu masih cai perak. Inggih, titiang, titiang. Jani cai ngin yatna-yatna. Sawiréh ritatkala bapa macang sesirep, pang sing ada ané nepukin. Inggih, inggih. Terus. Cai Pak Daoné, cai Pak Daniné. Oh, gitu. Ada anak uli kangin, cai nyambak. Oh. Tahu, cai nyambak. Tapi ada kelod. Ya, ada kelod nikah. Mun nyaman ci Pétruk ja. Wih. Apa diterangkan, Ojak? Parakané Pétruk kan wénten. Nih, Bang Yang pun malih bos. Oh, di, yo, yo, bo, ngapa-ngapa ya teka. Mula kéné gén pajalan ya. Yén kadi punika Bang Yang titiang mangkin pacang masang sesirep. Lanjut jaga, Paman. Tahu? Kamu awasin, ada anak. Irika. Anti, anti, anti. Itu mangsa ini. Ngoyong lu, Paman. Ada anak, sebelum. Wénten anak liwat. Ada di liwat. Nih. Ya. Lain. Pukul-pukul tuh kan. Mulai, mulai. Kosong non, kosong non. Masios sang sima kadi mangkin. Sios gumi, Paman. Disubané Paman nyidang mamasang sesirep ini. Ius gumi lén rasa kekenah ban gelah. Bagong. Sabinaning manusa sané lintang puniki, yadian kabaos gumatat gumitet, yén tan sida kadi mangkin kabaos rep sirep ngep maling ngep pungkul tungkul. Sampunang titiang kawaos, iya, Gung. Mangkin, mangkin, mun. Oh, oh, oh. Lelasan, oh, lelasan. Oh, masih. Pulas ke dini. Oh. Yang pulas. Pulas ipun nak menjemuh. Ah. Jelema saja nih, cai jak. Aman. Jadi kéné. Nggih, cai parekan. Palungguh Cokor Déwa, mangda singgih grereh kami kepan. Bener. Inggih. Yén kanti raga dini sidang-sidang sinah. Dadi ketara. Ketara pajalan. Lan masih ingat apa malu? Intip, ambilang intip. Pét pradé suba nyak sida kena, ditu mara lan jagjagé. Iring. Sing ngidang, sing ngidang pamarginé. Beli moyo jeg pekel sajané. Ajané jeg makelo ngantiang. Jadi, lanturang rumah segini ya. Durus, Beli Agung. Datang napi ya? Udah ada sasapuniki titiang, Beli. Titiang. Nggih? Eh, sing, cara nak. Beli. Titiang, titiang kiap pisan, Beli. Sana beres, ah. Sana beres. Masyarakat mau ide mau ide. Ngiring, ngiring. Nah, kayak gini, Bang. Mati nih. Aduh, si Bulas, Sang Bulas. Adi konyang kéné ya. Wéh, yén kiap, to, yapel barengin. Sing ida. Sing ida. Bangun sing ida. Ya, ben ngalih, anu, amul, ben. Anu, kiap, anu, dia nak biasa, bulan mejujuk. Dia mah blekas malah anu. Halo, selamat pulas. Iya, ini kayak, aduh. Aduh. Tidurlah. Aduh. Tidurlah yang. Aduh. Lakau. Sing tawah kulit halus sing. Wéh. Né jelema pules né. Wéh. Adi misi pules angkuk-angkuk né. Eh, soléh. Iya, betul. Penjelasan barangnya aja bulat. Boleh, Paman. Oh, pules. Panis. Nggih, nggih. Mangkin nuwun niki jelema napi ogoh-ogoh? Petau. Ogoh-ogoh. Yan pules, pules, Mas. Mbok tawang ngakiap petau. Aduh, nak pules bungut ngomong. Ipit, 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 ipit. Ipit. Jadi kéné, Paman, sapunapi antuk mangkin? Aniké raja niki. Adi, béda, Adi, barang ini tuh pules aja. Anu naling tuh, Dik. Lu ujang nih. Wah. Jangan, oh, Lemo sing lapet teman kéné. Di senter pules. Ah, senter. Senter apa? Jangan mau sajan, San. Jadi kéné, Paman. Inggih. Mapan suba sida jani mapikolih pajalan pamané, pajalan gelahé. Lan jadi. Jemak ni. Mangda kagingsir saking iriki. Bener, di utaman jadi. Kal sida bang yadi. Inggih. Yén sing beli begelah, ni putra Merta Buana ni, Paman. Patut kadi baos Palungguh Cokor Déwa. Aduh. Durus, durus, durus. Nah, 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 jadi. Lauk, barang lauk. Lauk. Napi né? Ningting niki? Ningting. Waduh. Ya. Ya. Mai pang tawah jani rasané. Sinah yadi yaji kakenal dia. Mai. Dwagung, Dwagung, ané luh kecak, Dwagung. Dang longan nim, lo dia syarat nang lah. Niki, wih, cekekné, Gusti luh niki. Jangan coba kéné, sing nak luh jelema soléh-soléh. Nggih, jadi gelah né patut gelang né jadi. Terus, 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 terus. Terus kéné. Dong, no, nak ratu ngarsang, nggih. Cai nak nggih gelar raja né, non. Abi raja nak ratu nganu, kemudian nitah nitah. Jelema sajan, san. Cai parekan cai nitah minyak paraturan gelah. Yén kéto kan carikan titiang ratu ngambil lagi. Wéh, nak ngapa kan? Nah, mangkin kéné. Hah? Ya kan? Ah, sareng kalih niki. Mangkana? Ah, nyana di kékéné dum. Eh? Bagi dua. Kemudian jelema dum soléh-soléh kan polo cé. Ratu di dula di jam teh. Woi. Mas, mas. Nah, jam san. Jadi kéné pas saya ngalang bangun né, pang sida syarat gelahé, sida gelah mapikolih né jadi. Ané, sané kéné nih, sané kéné. Malih pisan atur titiang. Hah? Nyanan carikané ampun utang. Jan nunas. Jelema saja, san. Né kaya to, ke di puri to, to. Nggih. Ayo, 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 di. Né ané cenik aja dulu. Bangun. Eh, luwung pulas sih. Ada kuluk belang bungkak. Ini sing mang kutung ya. Bukan pulas sih. Iya, putra aja nih. Ih. Adi makejang ilang. Wagung Isti, ija idané. Masa raga pules kutal. Wah, dah. Ampun, anunya rabies, ya. Kena rabies, ya. Bangun. Apa arah kok? Arah. Arah. Eh. Bangun, bangun. Nih, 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 Bo, nih, Bo. Pasti nih ngelas kau. Nih, Bo, sandrang rasanya nih. Eh, jangan. Ya, kéngkén galak-galak kok kéné nih. Iya, Boci, Dwagungnya. Apa? Dwagung saja, Boci. Rencana bulat, cangcin nepuk kenyén, cang. Sing pulas. Hah? Cang pulas, ya, sih. Wih, gedung lését, cang, takonin. Men nyén takonang. Ci kan soléh dini. Ci ngelah gerup, ah. Ci ngelah gerup, ah. Dah, do, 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 galak-galak, nah. Do, galak-galak. Iya, pokoknya ngaku sih jadi. Eh, oh, dia ngaku gitu, nak ada yang malu. Ada. Cang, nak aja, orangnya, cang. Eh, cai, cang di lakar masang tempat tidur, sing ngawasin gitu. Tempat tidur ya kan, saya. Ada nak masang sesirap. Eh, apa? Masang tempat tidur. Sesirap tuh, jelema. Bener, bener, cang. Mau jujuk Nyidang ngaén belas. Ya, begitu, awas ya. Cek, sing tawang cang. Nyekene mulai bang, sing tawang. Oh, ané ngorin ci. Eh, Dwagung cangé. Oh, Dwagung ci dija tongos. Ah, Gusti Patih ané masang anu, sesirap. Ah, Dwagung ci dija. Eh, di semulih lan. Ada cang ngomong ya nih. Hah? Ada cang ngomong. Weh. Bisa ju ibu ni dija kali adahan kan. Awak betua-tua. Cang sing nawang. Ané cak anu benang. Ini benang kaja. Weh, weh, weh. Di pempatan bedaja. Majanang pertimo, wah, awaké penglah umah. Si dot mati apa kéngkén? Dot mati apa hidup? Hidup, Bang, cang. Oh, patuh udah. Oh, gitu. Ajak cang alih. Nah, main. Ah, awak bagus. Eh, bemani bang arak doang. Ah, yang gitu, mai ajak kok, kamu kuring sungsang. Kucing cang di situ, Bu. Oh, di situ, ya? Aduh. Nah, kucing cang nak dot ke dua istri, Bang. Oke. Saya ngomong apa adanya. Wah, jadi betul kan, jadi. Ada ngomong. Ada ngomong. Ayo kita ke sana. Nah, mai, atau mai kucing cang. Oh. Ada enak. Ada yang sing kuat berjalan, patut jajak. Kalian? Cak yang berjalan. Eh, malah sing majalan. Ini. Agak kian. Mai. Agak kian. Bye, bye, boy. Mama keluar hidup. Mara maan matakon, né suba koné ancak-ancak. Belum ada intinya sih, itu belum bakal belum sana. Banyu Biru. Karena energinya itu. Makin, makin. Tiang natasin dumun listriknya. Ah. Kak, Kak. Eh. Sing adi ngawak-ngawak itu. Sira, Kak, Kak, leb dija? Né bapa ja uling di Mertabuana. Aduh. Beneh né Banyu Biru né. Inggih, inggih, niki pasraman Banyu Biru. Nika Ida istri sané iring titiang wau. Ampura titiang nggih, titiang ten uning. Manah Pak Yan Puja niki. Pengabih duwé. Paman. Nu Paman inget marep kapining gelah. Kéwala gelah masa-masa masih kapin pamudan Paman. Paman, Paman Werda. Saking Mertabuana. Niki saking bos, wau titiang dados marasa inget. Inget kapining gelah. Boya Palungguh Déwa Sri dumun ritatkala ulaka irika ring napi wastane Ratna Buana. Inggih, inggih, patut. Sing lempas kapinatur Paman. Kéwala suéca Ida Sang Hyang Pramakawi. Inggih. Wit sangkaning Agung Waringin Sungsang. Paman inget sing. Kéngkén kadi rasa palaksanan yéné kapin Ida Beli Agung. Tugas Ida nu nyeneng. Kanti lantas gelah mai kampih dini ngempi di pasraman. Ratu. Piragi titiang indik woge rika ring rapi wastane Ratna Buana. Bener, Paman. Sakémaon indik kawéntenan Palungguh. Sing Paman nawang, dija gelah. Inggih, inggih. Tumbén jani Paman tangkil mai ka pasraman. Inggih, inggih, inggih. Man katujon Pamané. Asapuniki, Ratu Déwa Sri. Titiang ja kautus antuk Ida Dwagung Biang pramina irika ring Merta Buana. Utusé puniki jagi pacang ngetut uri pamargin putran-putran Ida maka kalih. Siki Ida Wira Darma. Né kakalih nika Ida Wira Jaya. Asapunika. Tapi Paman. Titiang. Sing nyandang Paman sumanangsaya. Mara dipuan Gustin Pamané mapambet ling dini. Oh, polih tangkil. Benar nunas saja dini abulan makeloné Paman. Buina Paman pedas nawang. Gustin Paman, pianak gelah, putran gelah. Suba kemu ajaka masih ka puri. Jangkep alakira. Sampun ngambil rabi driki, sampun mawali budal ka purian, sapunika nggih. Kéwala lén dadi kleteg gelah, Paman. Inggih, inggih. Prajani gelah inget kapining cening ajak dadua. Sangsaya dadi kayun gelahé, Paman. Kénkén mirib pajalan yén ka puri. Jeg sing luung-luung sirep gelah uling dipuan, Paman. Inggih, yén indik punika, bénjang mapamit titiang, napi malih bos-bos yén titiang mapamit ring ajeng. Titiang malih ngruruh dia, asapunapi ya pamargin Ida, santukan kantos titiang ningalin puriné rika ring Merta Buana, nika durung rauh rika ring Merta Buana. Nah, suba dipuan mapamit dini uling pasraman. Bibi. Sapunapi nggih patut saking bibi sané, Ida Istri. Sané kekalih, Ratu. Éngkén, Paman? Punika pamargin Idané jagi pacang ngrereh dukun, ngrereh balian, asapunika. Santukan rakané sané pinih duur punika sungkan, Ratu. Sungkan rahat. Inggih. Nika makawinan mumpung titiang prasida rauh iriki ring ancak-ancak Banyu Biru. Tangkil ring Ida Resi. Yén kapinih wénten ring pasraman. Pasraman. Paman. Titiang. Sedeng melau pesan, Paman. Teka Paman tangkil mai ka pasraman. Né mirib suba jodo adané, Paman. Di pasraman ada tamu pang Paman pedas nawang. Né madan Manik Kilat Bumi. To anggon pinaka tamu ya cening bagus, maénggal ya seger, buka jati mula kéto nya. Pijang sané mangkin, Ratu, mumpung tangkil para pangabih druéné. Asapuniki, yén asapunika, Ratu Dwagung. Titiang cutet matur ring Déwi Sri, mangda prasida kapaica ring sikian titiang, titiang jagi pacang munut mrika ka Nah, ya, bareng-bareng tangkil ka pasraman. Oh, rika nunas ica sareng. Inggih, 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 inggih. Ngiring. Dalem. Kemudian dadi tan panangan gelah pipi ada dini. Dija miribné dini, Bibi? Nénten kamanah yogyané titiang, Ratu Agung Istri. Bibi, Ratu Beli Agung, beli ring dija, dados beli ngutang titiang driki, Beli. Ring dija menawi rakan Paluh Cokor Déwa sareng parek-parekané makakalih, Ratu Agung. Dadi sing kapikayun ban gelah, Bibi. Nemu unduk buka jani. Kesah uli di pasraman, ngiringang pamargan Ida Beli. Tak-tak tuk-tuk dini dadi gelah, Bibi. Ratu Agung Istri, sampunang. Wan, batuklah. Sira, sira menawi puniki. Adi, adi ja kéto ja beli. Kénkén mawinan kéto. Mapan adi suba ajak beli dini di purin beli. Pang sing kanti adi tanduh pati takon adi. Né sing ada lén. Purin beli né madan Puri Waringin Sungsang. Beli putra mahkota ané kajunjung dini di Puri Waringin Sungsang, ané ngaba adi mai. Tetujon beli pang déwa nawang, sing ada lén. Mula dot beli kal ngalih somah. Sing ada dadua tetelu tetujon beli tuah. Wah, i déwa né patut jani anggon beli somah, ajak beli natakin panes tis, ajak beli natakin kasugihan beli dini di Waringin Sungsang. Nah, sampun pireng ajakin metekin pis ané ada di bank. Adi di bank, adi. Nang madué bank. Bank, ané bangkrut. Mau saja tuh, gitu. Mangkin, mangkin. Wau dados kamanah antuk titiang. Wéntené titiang iriki wit sangkané nganggan déné sané makta titiang mriki, sampun. Nah, beli mula, wéh, tekan beli diajak parekané déwa mai. Apa mawinan kéto mapan sarat beli kaliwat, pang sida ja beli majangkep nglawan i déwa. Oh. Sapunapi? Mangda sida majangkepan sareng titiang. Bener. Menawi to beli tan uning, titiang sampun madué tetakon beli. Ampurayang pisan. Tan sida titiang ngiringang kayun beliné piaku. Sekolah ayo, nagih nawang rabi. Ajak ujuk sing karuan-karuan sing taén kenal sing tawang. Élingang, sakadi raos nak lingsir dumun. Ambengan tukrasé sing kéngkén. Apa buin to mara tetangon? Kadi rasa suba masomahan déwa. Yén ba beli sarat, yén ba beli dot. Sing ada kéto-kéto adi. Cutet, mawinan beli sarat ngajak adi mai, mula pang sida ja beli jangkep ke déwa. Yén sing beli sida jangkep ke déwa, nirgawé beli. Yadiastu masin waké mati, waké sing suka musabah kelawan iba. Nah. Wané niki. Padahal murid SMP aja, wah. Eh, ini cang nono. Eh? Nyén, nyén, nyén nganong, nyén, nyén nganong. Ya, aduh. Ada. Wih, barak kong ni lah. Dong jelema amcruk gedé mana? Nganong cang pisan. Lah, kasesap sih. Hah? Kasesap. Apa nih kasesap? Yé, awak-awak kena. Urusan dong. Jadi, jadi nah. Sanang pikayunin Ratu Agung Istri. Pang sing beli liu ngraos. Mapan cara bé déwa suba ada di pasa dini. Nyén kal sanget brahma béla kéto kodang i déwa. Ija adi ngelah kulawarga bén kal teka mai mélanin kodang i déwa. Kena beli ngudiang. Kena beli ngetum. Kena beli ngelawar. Kena beli ngangon kuah. Tu beli ngelah kena. Kéngkén. Ampunang sué. Perkosa. Pas tuh. Mumpung dari badan sini. Nah. Terus. Mula. Tuh, mula merangkat perjalanan lah. Sakéwanten élingang. Urusan merayunan, ampunang kutang. Diwaseng nunggu pitung ya. Nggih. Wah, si sing kéngkén. Nyén nakal sing demen kita sugihan. Nggih. Kéngkén. Tetep beli gedé ben cepok ke dukun déwa. Nyak orang nyak, sing orang nyak. Tan pariwangde déwa kal ngemasin palata yén kéné nyat ke déwa. Nyat kadi pusing. Kéngkén. Yang udah mriki ya, tahu lakono. Yang mriki lakono kan Pak PJ ya. Ibu, lugrayang titiang né mangkin ngamargiang ajian sané kapaica ring déwék titiang, Ibu. Ajian pangeret semara gumanti tunas titiang ring linggih ibuné. Sarengin titiang ibu. Oh, mapan keneh adiné nunas ica kén Raja Kemimita Déwa, kén leluhur déwa makejang, mapan beli kal nganggon I Déwa somah kéto. Mapamit, Mon. Kal mapamit kenehé, uli niskala I Déwa kal mapamit. Nah, dang longa. Kénkén. Nyak uli alus adi apa sing? Nunas lugra matur sisip titiang Ratu Hyang. Oh, tuh, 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 tuh. Ampurayang pisan sikian titiang sané wau. Kawiaktiané titiang gumanti wantah nyugjugin kayun bliné. Napi ké yukti beli suéca ring sikian titiang? Oh, dadiné Déwa nyak ké duka beli. Titiang gumanti. Iya, iya, iya. Oh, tuh, tuh. Nyén aké. Nggih. Nak luh kal sing ada dot ké nuka dang gelah. Nggih. Yén pun mula gelah kedotang. Nadi, inggih, titiang. Yén kéto ja nyet I Déwa ké duka dang beli, saking tresna, saking tulus keneh I Déwa né. Gumanti beli nyuksemayang, dini jang beli selekan I Déwa né. Titiang nalar sapunika suécan bliné gumanti lungsur titiang biasa. Lan jadi dini ajak beli, ngitung kesugihan, ngitung kawirian beli dini di sikang. Inggih. Titiang polih dalang nih. Sakadi pancoran matatakan batu dan polih patak tretes nama. Sing ja tretes ané. Ulung ané kalau. Oh, kadang ada suksema, suksema, nggih, nggih. Beli. Duaning sarat gumanti manah titiang pacang ngiringang anggan bliné. Titiang bakti ring linggih bliné, beli suéca ring sikian titiang. Sampunang sué riki beli. Oh. Iring-iring ke puri. Jani ke gedong. Inggih. Jani ke gedong. Inggih. Iya, aduh, kayaknya. Nah. Loh. Hah? Ngudiang raga nak bebas. Maksudnya? Intip lah. Ah. Berarti intip apa? Dadi. Oke, itu. Oh, ming. Buyung ngelus tuh. Ah. Ngelus apa karena cing? Apa? Bebas. Sampun, Beli. Nénten Beli ngenikain sampun gumanti samian sayaga, Beli Agung. Ngiring, sampunang. Mulai bercocok tanam. Adi. Bibit tunggul tanam tuh. Adi. Beli. Ungkap, ungkap, Adi, ungkap. Sampun, Beli, sampun sayaga. Ungkap, masuk terus, ke. Beli. Aduh, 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 Adi. Adi. Oh, jepitan nih. Puniki, Adi, Beli. Oh, Adi, kekeni, kekeni, Beli, Adi, aduh, aduh. Beli, aduh, aduh, dados sasapuniki. Adi ngeling dua kali. Yang, yang. Woi. Gitu. Sabar, Yan, minyak pancarikan. Ayo, ayo. Beli. Beli Agung. Adi. Beli, mriki. Oyong, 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 Adi. Mriki, Beli. Aduh, aduh, Adi. Beli, Beli, mekat, Adi, Adi. Beli Agung. Adi, Beli, mekat. Beli dados Beli nilar titiang, Beli. Beli. Engkéné. Sing ada kemong bolén ini. Bodoh. Duh. Wéh. Nah, engkéné ki. Adi. Apa balik iki? Adi sing ngelus bebas aja, cek. Wah, wah, kok terus, terus kejap kénten. Punapi? Aéng sati Adi, ya. Bener? Udah patih ke kadi gelah. Bener? Bangangsa-angsa gelah. Nggih. Jakeni not. Yén kita sih gelah, pakai bang. Gelah. Kenapa dikain di tiang, sa, Ratu? Sadurung makolem élingang taluh angsa tu, Mas. Adi taluh angsa. Itu anggén doping, kutang kuning né, sarina ampunang alih, kulitné papak. Nyak, segar pada. Tanpa ngalih les. Arep, orang sing ngerawat kita. Sampurun. Mangkin sampun api antuk. Ini pada. Nggih. Pang sing kadi Maorta unduk kéné né. Nggih, nggih, nggih. Lacur gelah buka jani né kadi maorta. Nggih, nggih. Apa buin panjak-panjak gelah kadi nawang. Nggih. Tet gelah gedé kén cai. Maliang gelah jadi balian. Balian. Ané bisa ngubadin wandun gladi. Oké. Akuda ja nagih prabea, akuda ja nagih pipis. Jasa apa? Mangkin ten puniki atur titiang. Yén riki sareng I Ari dados kénten duéné ratu, daweg di jero ten kénten. Tuh bisa nawang non. Enggak cang iring cang maan melancaran né. Terus? Ke jero. Hah? Ke jero giogan. Tet kita bau. Nggih. Yang gedé kén cai. Nggih. Majalan ci jani. Nggih. Desan ci makemeleng bungut ci ngorta-orta. Nggih, yén nggih. Kanti ci makemeleng, ni boong ci ngangenin. Nggih. Pang sepalan san. Ten, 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 ten. Nggih, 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 nggih. Jalan jani. Nggih, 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 tuh. Iring. Sini perlu bawa jalan. Nggih, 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 iring. Siap. Memang. Hai, Biang. Ngalih. Adik yang apa dua ngaleng liwat nih. Ngaleng liwat, Biang. Ben jebos sira jeg sané wénten sinah nika Ida Ratu. Asal badan ada foto, Biang. Jak nika. Ingat nyemak. Sing sabar. Bal. Ya, dini je. Titiang uning. Yo. Ya. Ada lah ni je. Titiang tan uning, titiang nak pulas mau juga. Tuh, ada nak pulas, pulas mau juga. Ni takon. Nawegang jero na istri nunas nugra tiang mataken. Nggih, tiang Pak Man. Adi Pak Man. Sa, sa, sa. Nggih. Wénten manggihin na istri. Na istri? Nggih. Tiang, ampun. Lo, lo. Baik, tiang di rambang. Yé, bener hilang di rumah. Hah? Apa? Ini galon. Hah? Kén galon. Ngomong kan. Nawang galon. Galon. Nawang galon unging. Nawang. Di guci-guci itu kan. Eh? Nih begini, Bu. Oh, ini galon. Nih galon nih. Galon. Unging. Nggih. Bisi keran cenik. Bal. Jangan rambang nak ini. Hei. Makin gelah hilang, men. Dija ya bangkiang itu. Patuh, awak patuh. Iya, yang saya nak ramping. Ramping. Apa ramping? Ayo, ayo, ayo. Hah? Makin mun kalau ngakija niki beda, iya. Nah, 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 ramping. Dia ketemu di margi. Aduh. Nang mengorta tapi demun, bas nembe sang. Oh. Ya. Cara nak saat ijo, kali mang ijo. Hah? Nah. Ih. Stroke nih. Ada apakah? Apakah gerangan? Nyén ngejang bulan dini, Pak. Aduh. Yén nak istriné, apa gelah ka puri, uninga kén ida nak lingsir. Duh. Napi? Cekek sih orang. Berarti wayah, wayah. Bulan. Wayah nih. Hah? Aduh. Yén modél kékéné tiang jumah anggo tiang ngempel di jeringé kan. Sombong kan, sombong kan. Kadén apa? Kadén karung isi luluh. Bulan, bulan. Bedék ci ngomong, apa petang ci sing kegugu jani bema bating, selem jak putih bema bating. Selem jak. Ya Allah, sudah, Pak, Pak. Nah. Ya, Pak, Pak. Nah. Jo, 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 jo. Oh. Mirip sangkaning sih Ida Sang Hyang Parama Kawi, Déwa Ratu Tetari. Suécan Ida Betara. Menemuang Palungguh Cokor Déwa, rauh niki polih penyu. Hai. Aduh, cekek. Sengkala, sengkala. Sengkala. Wih. Aduh, Pal. Ya. Aduh, Pal. Boyo. Jangan aja ke puri. Yang nanti sing bakal. puri niki mataluh pepenyu. Penyu, penyu, ngawang-ngawang. Bulan makalangan penyu mataluh. Cedek. Ya. Lo. Beli. Nggih. Sing liu raos. Hah? Dadi rabin beliné. Dadi rabi. Madeg nata di Mertabuana. Adiné. Raja. Dua istri dadi rabi. Nyanan ya, ya kan kéné. Kéto. Nganten suud makerab. Hah? Bin man bas to. Adi man bas. Ngaben bin pok. Adi ngaben. Beli. Iya. Dados itu. Ya. Aduh, ngiring mudah. Dados niki. Oh, iya, iya, iya. Nggih. Tiang aran beliné. Ngaku-ngaku menyama prajani. Niki runa liya. Puniki, arauh riki. Cekaplak nika bulan, bocah. Bulan. Memang. Yén dadi téma, orang ini bawa penyu. Adi ben ada né lo. Maksudnya kan. Aduh, yén pang lewat rugi ya. Yén kanti déwa nalén nuénang mati beli. Bulan, kéné, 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 Jesang. Kok déwa kan paman, titiang. Bulan, bulan, Jesang. Bulan, ampun, titiang, né. Bulan, ya. Tiang ini orang, ngiring utang, utang, utang iki. Cak bani saja mulih, ajak-ajak mulih. Yén ci, hah? Menang, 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 menang. Awak, awak. Alah, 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 alah. Bang, ya. Yén dia mulih, jegég di déwa, né. Siap. Angki amrine karo ngono to. Nggih, nggih, adi jegég. Mama urus, Mama. Amat ya tebal sabuk. Siap, Ji. Duh. Beli. Duh, bingung benas. Dados nembe beli panggih tiang riki. Nah, kayak gini. Gesuan, kalau mau kijang. Menang jadi bingung. Baik. Bang Kaen. Beli. Bang Kaen, jani. Beli, toleh beli. Nggih. Bang Kaen. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh. Ayo, ayo. Wah, cang sing mulih. Adi sing mulih. Jangan ngoyong niki. Adi ngoyong kemudian. Jangan marah. Adi ya. Aku ini. Ayo, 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 ayo. Nah, yén kal ngurus jani né. Ah, apa niki? Satpol PP. Ya. Duh, dina, dina. Nggih, dan tenang, nggih, tenang. Pang sing nak wani gén bisa ngaé poligami. Jani raga pang bisa ngaé poliandri ya. Kedua ngalamin. Drupadi kan lima ngelah rabi, raga masa dua sing dadi. Kan kakudiang niki ngedum. Sajan, sajan, sajan. Nggih, menang saya. Apa ya? Da beli énggal cemburu. Yén ada tamu jumah teka mulih ngajak ngorta kangin kaul. Do beli, do beli suba sing kuat. Menepukin adi. Ngajak muani elénan. Aduh, beli cemburu. Sayangin beli adi. Besikang kenehé jani. Wah. Tresnain beli. Senu beli maurip. Wah, tiga ya kuangan Pak Haji. Beli kal teka ngaba janji. Asal ila kan kecil. Sing pegat nresnain beli. Didi gonggang Suramadu, ngajuk bébék uyak areng. Apa madan kedema gonggang ngajak madu. Aja kecobéké gelahang bareng. Gara jani wamat benyah ya. Kadang-kadang buah boniné sang melocok, emang melukis. Artiné? Bajang, bajang, cara janiné, japin bocok, penting liu lah pipis. Ada nang nagih pangkung. Bajangé kéto ngalih muani mentingin pipis. Tiang mula ada mangkin beli, tiapin bagus, yang penting sugih. Yé, sing patut ya serba. Cocok saja kéto, mara acepok suba loyo. Serepangan dulu, boné patut. I Déwa, pastika dadi rabin bilih. Tunggu dia rabin dia makéné. Wéh, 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 wéh. Siap. Kéné. Wéh. Kadung suba. Ulung raos gelah. Sangkaning ngetuin tresna. Kadi rasa angkihan kalau ngetuin. Yén ci bani ngrebutin né rabin gelah pinaka ada naraswari manipun ditu di Mertabuana. Hé, jani gelah ngaget laturin. Nah, eluh né angkun bantang. Yén pét waké mati, cai nyangkutin eluh. Wala yén cai mati, waké lakar nyangkutin eluh. Aduh, dia jani memang. Cai muani. Waké muani. Haji, tolong, Haji. Ingat, ingat judulnya Manik Kilat Bumi. Wasiat yang metuang Haji Séda. Sangkaning Ida Ratu sangkaning. Ngiring, ngiring. Ngiring, ngiring. Yo, bareng ya, yo. Ajan, ajan cara gedé mati sudah dikakit. Niki rangkang perlu janten sampun puniki pelikuan. Saja, Paman. Dong udah dadi ide beli sing eling kapining gelah. Beli, titiang gumanti tetagon beliné, Beli. Ia harga manik titiang, Beli. Hei, hei, hei. No, begitu. Hei, hei, makin, makin. Manik Kilat Bumi, oh. Paman, Paman, ini beli masemeton. Tapi aku. Dadi pada sinengil, dadi pada sinengil. Ini rabi. Dadi pada siap, Pak Bibik kawan ini. Aku, Paman. Di situ tuh kéngkén ke. Gelah aja. Inggih, indik punika sampun kemanahan. Titiang gumanti sané paling. Mangkin asapuniki. Palungguh Cokor Déwa sareng kalih, ping kalih Ida Yari matulak mrika ka Mertabuana. Tambén Ida Yaraka. Banggiang titiang muputang wicarané puniki ring waringin sungsang. Yih, Adi. Niki pesanan becik beli. Ngiring. Beli, beli, beli. Adi. Beli, beli. Ada, siap. Mara tawang inan guna, inan sesirep, inan ajap-ajapan, nu marupa jelema. Iya. Mirip makaput bol cainé mai, nglebonang né madan Waringin Sungsang. Tebel mirip sesabukang cainé. Awinan cai cara sengake tan bina, cara lipi malih kegitik cai mai. Tan bina cara saté nantang api ci tekén I Agung. Yén bantu Agung. Mula nyelap I Werda teka mai ka Waringin Sungsang. Apa mawinan? Mapan jani I Werda suba nawang, Wong Ratna Buanané sangkanin nyén, masih sangkanin cai. Jani kéné nah. Amongkén cai ngelah keririan, amongkén cai ngelah sesabukan, amongkén cai ngelah bekel. Jani Werda édéngin. Siap. Werda. Mirip cai sing dingeh, kénkén buat kawisayan dadi aku. Kadi rasa da nyén cai bakal kanti nglebonin mai buat tenasé dini. Pang tawang cai kegelaran diri aku. Uling tanahé kanti nyelak. Kanti akasa bin mabating ka pertiwi to takeh cai. Paman, bedik mamunyi, Paman. Aduh. Werda. Pang kaén dadi Agung. Ngamah kadi madan. Kaping tua. Édéng kawisayan cainé. Apa ci bekal juling ditu? Pakpak I Agung, pegenit I Agung. Laudah. Wih, amongkén ya keririan cainé. Jani kowe dénang. Oh, bener. Sing ja waké bakal ngunu sané madan kata maluan. Pang tawang cai, kegelaran waké jani. Irika. Anu ngalaken kanang payusan itu. Wah, waké. Ya. Aduh, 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 aduh. Mati, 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 jani mati, jani mati. Wah, mati. Oh, jelas cainé. Kéké. Aduh. Rasa ban cai. Ini. Awinan bak seman cai, mai cai ka Waringin Sungsang, ngejoteng ané madan bangké pang tawang cai. Suksma mawali. Nu ada bin. Rahayu semeton, rahayu. Bekel cainé. Mula nyelap, I Werda nungkruk di arep cainé, pang pesu munyin cainé. Benengang jani, mualuya cai cara kedis kuat. Ngadanin iba cai. Meneng panuwuh seperti. Nggih, nu ada. Kéwala kéné. Antos penangkan yén I Agung, da nyén cai mlaib ka Pati Labunan. Pang tawang cai kegelaran I Agung. Wah. Aji ringgit buah aji. Wah, wah, wah. Sampah mara nak lingsir ja kadén. Aduh. Luar biasa niki. Wah, ya. Jani kéné. Ia kar sing dadi apa buin mapan makejang. Sahanané ental pangliakan, sabuk pangliakan iané dini di Waringin Sungsang. Inggih. Suba kageseng ban ia I Aji Krékét muah I Siwer Geni. Mangkin punapi kayun Gusti? Jani, lan malipetan ka Merta Buana. To tambané suba ja, to Ida Dwagung Putra sané ngamel, nah, cai jalan. Oh, kénten. Nggih, ngiring, ngiring, ngiring. Kalau, Gusti.